Mobil Art kanalından herkese merhabalar. Bugün ilk içerik videomuzu yapacağız. Videomuzun içeriği iPhone telefonlara zil sesi yapmak. Bilindiği gibi Android telefonlardaki gibi basit değil. Ya iTunes'ten ya da GarageBand uygulamasından yapılıyordu. Ben size farklı bir uygulama göstereceğim. Web tabanlı, web üzerinden yapacağız bu işlemi. Biraz daha basit, daha kolay. Herkes yapabilecek, öyle umuyorum. Bunun için gerekli olan sadece bir Copy Trans Manager adlı bir uygulamayı indireceğiz. Bu uygulamanın linkini açıklamaya bırakacağım. Daha sonrası gayet basit. Hep beraber yapalım. Önce introyu izleyelim, sonra videomuza geçiş yapalım.